Thak katlap li ho lake. Itum along hong osomar donmar atum lapen asang vanglo ya. Angmum yo, angmum vanglo yo. Langponlo donmar atum, dak pen lote angton arum anta chicharlap ya. Everyone, welcome back to the channel. Kadokave aphan sitame donmar atum arni kangsam kardom le ha donmar atum. Lapen donmar atum pini nanglitum aphan paklangponji a video abangke nanglitum kadokave sitame bangso video kecheng pen kejut nanglang tha. Athe pi apot ma putangte nanglitum aphan sitame neli vlogs video nangvanpipe sitame arjuding piklo donmar atum, lasi pini abangke nanglitum aphan puthot akimi a video nangvanpi thulo, lasi a video abang le kecheng pen kejut nanglang thorno donmar atum, lapen neli nanglitum aphan isi ahormu sitame nangpaklangponji, lasi a video abang le skip kipi pen nanglang donmar atum, lapen nanglitum sitame namji pulote nanglitum bangso video along comment along nangpi-iknon, neli non nangpaklangponpo ne hem kopi ahormu si kedo ma, lasi a video abang le skip kipi pen lang thorno donmar atum, lake nangtum chinipo de ho, nangpaklangponpo donmar atum. Along hong osomar lo ya, mama namji atum an sitame bangso video along comment nangpinon de, jo, ata do yo. Api jonni vet anta alu abangke jon throk lo alu abang. Api lo labang ya. Nonsi first achavar lang, first achavar sitame ata an dokoklo. Mo kechu loklok lo. Lu. Ya. Chingki me yo ya. Yo, pai ve kachithi chiting bung pang lo. Ut. Mama along hong aso kenamji abang do, kadokave sitame bangso video lang pen kadokave sitame comment along nangpidunnon, comment along nangpinon mama namji ma. Along hong aso lake local lo, dawai kepachu ta kalilo, thang ta kalilo, local le pangreng lo donmar atum, lasi komat ma kenangji atum an sitame comment along nangpachininon de donmar atum, lapen nangthikpi dingpo. Ador pulotangte non ma ke pu thekthe lang. Bang kejor ador an lo, nanglitum arong koson an si along hong aso kejor jor ma, laso ador si netum sitame jorpo, lapen ako non nangpaklangpon thui pu abangke donmar atum lalo netum. Dak pen nangpaklangpon pu ho, lake a veranda lo mati di donmar atum ha. Dak pen lutpo, dak pen lutpo pupo. Yo. Amar le puta room lo, la puta lutchokpo. Yo. Lalo donmar atum yo. Lalo, anke ho puta lason thot lo yo. Lapen lapu ke isivet lo. Atovar kethu sitame. Anparte dak ta lo yo. Dak ta kangbong si kethu lo. Anparte hopu abangke hong kedam atovar lo. Anparte yo dak sitame lapu do yo. Yo, lalo donmar atum yo. A room pulang, a room putangte soi room lo donmar atum, soi room lo lapen a room kepathe ko-an ma putangte, a room kepathe abang 15 foot. 15 foot ya di mane 13, 12 lason pute a room bihek saman haihui bilo pute paleng almari mate arna lahai chibilo pute mane do thai avedet te adim avedet tiki mane di lasi. Chepatang thekji the, chepatang thekji thekma thekthe keno pialo a room abang kepathe tanglo, ningkan pho throk mate ningkan kep aphi de tang na chok pialo donmar atum lalo. Yo, a room abangke, itum kedoji a room abangke lapu nathu lo donmar atum. Yo, athe pusi ne yok kesom cheng mati di lasi dak si do donmar atum. Nanglitum yok si along hong aso namvekji pulote dak bangso video along comment along nangpachininon, kadokave sitame mama si namji ma. Ador pulotangte, nanglitum arong atum along hong pangreng abang do sitame halatum ko-an ma kejor ador laso ateng si netum sitame jorpo lapen hem a design abangke lapu lo yo donmar atum yo. Atheng thengthe lo donmar atum lake chulom labangso athengthe ke-e sitame vlogs along video nangpaklang mate di thangtum aphan ya. Asang vanglo yo. Atum labangke angmum yo, angmum vanglo yo. Dak abangke, ho labangke netum kekimdun kachokim ahem lo mate di laso athak abangke yo. Kove rong sitame labangke thi-u ano donmar atum yo. Anparte yo hanserong abagan dak abangke hem asor si kachonongdun mate hem asor si kachoklemdun laso hanserong atheng bon abangke yo. Yo. Athe sitame dolo donmar atum, athe sitame nangpaklangpo de nangtum aphan sitame. Nalo ho. Yo, donmar atum lake yo, hem asor si laso atheng bon lahai hanserong ke kachoklemdun yo. Mama hanserong nangji pulote donmar atum nam nangne akejoi pen nangcho-en tame. Yo, dopik an yo. Yo, hai ke thengbon athe lo yo dei. Labang ke pathe the lang yo. Yo. Hala Lalo donmar atum nanglitum hem jongsi hanserong ave, hanserong chingduk pulote labangso video along comment nangpinon, nangthonpo konat ma nangkethon nangji lapen arong konat ma nangchethan noi, akijoi pen. Arnam nangnepin pen hanserong chingduk pulote nephan nangbirta noi donmar atum dei. Abangke thengthe bagan yo. Lake. Yo. Lapu abangke thengthe Nepali pupu hedi donmar atum, thengthe Nepali pupu do, mane asang vangvelang, non vangpo dokdok dokdok lo. Yo. A view theke kelang me yo. Laso ahem biti angsong athak pensi nangpaklang ponlo donmar atum, dak pen lote angton arum anta checharlap ya. Yo. Angton arum anta checharlap lo donmar atum yo. Koson adian singhap kethu ma veranda ke abangke hala lo. Yo, lalo. Yo. Koson ma, koson lo donmar atum langmesen mate kadokave sitame comment along nangpachini vek tha dei yo. Ahem a-design ko langme ma langno ma nangpachini vek tha donmar atum yo. Lalo donmar atum pini a-video ke la-an avelo, lasi mo next a-video along le chetong thubom nang, kadokave sitame dome thakme, lapu Arun Bor Family YouTube channel alongsi subscribe kelang pute kadokave sitame subscribe vek tha donmar atum, lasi pini a-video abangke la-an avelo, mo next a-video along le chetong thu nang.